A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Jadi, kalau dibicarakan di likot, bermacam aktivitas manusia yang timbul, bandum-bandum mulai berangkat karena hajat kepada kebutuhan makanan pokok, makan, pakaian, tetapi gara-gara sibuk untuk kepentingan makan, pakaian, dan sebagainya, kepentingan duniawi, tuwoe kepada tujuan inti dari kehidupan, tuwoe keu ujong ho menuju kehidupan nyoe. Sehingga gara-gara persoalan kebutuhan udeb, hancur masa depan akhirat, terlupakan nasib sendiri untuk akhirat. Jadi sibuk dengan bermacam kesibukan dunia. Sehingga dengan pertimbangan akal yang lemah, oleh nyan ka kuto dengan bermacam kesibukan-kesibukan dunia, timbullah khayalan-khayalan yang rusak dalam jiwa manusia. Sehingga timbul bermacam mazhab, aliran-aliran, bermacam pendapat-pendapat dan pandangan-pandangan. Sehingga takalon teuk pandangan udeb manusia nyoe berbeda-beda, macam-macam timoh persoalan, macam-macam aliran pemikiran. Yang mandum-bandum jih, orientasi jih hanya dunia, duniawi. Timoh macam peurti nyoe, peurti jih, bermacam kelompok nyoe, kelompok jih. Nyan mandum-mandum berangkat dari kepentingan-kepentingan dunia, duniawi. Sehingga, peugah teuk, "Fataifatun ghalabahumul jahlu wal ghaflatu, falam tanfatihu a'yunuhum lin nazri ila aqibati umurihim. Faqalu, al maqsudu an na'isha ayyaman fid dunya, fanajtahidu hatta naksubal quta, thumma na'kula hatta naqwa 'alal kasbi, thumma naksuba hatta na'kula, fayakuluna liyaksabu, thumma yaksabuna liyakulu. Wa hadza madhhabul fallahin wal muhtarifin. Wa man laisa lahu tana'umun fid dunya wala qadamun fid din." Maka ada satu kelompok manusia yang dighalabah akan mereka itu oleh kejahilan dan kelalaian, maka tidak terbukalah segala pandangan mereka itu untuk memikirkan kepada akibat segala urusan mereka itu. Maka berkata mereka itu, "Bermula maksud bahwa kami hidup beberapa hari pada dunia, maka kami bersungguh-sungguh sehingga kami mengusahakan akan makanan. Kemudian kami makan, sehingga kami kuat di atas usaha. Kemudian kami berusaha, sehingga kami makan. Maka makan mereka itu supaya berusaha mereka itu, kemudian berusaha mereka itu supaya makan mereka itu." Na saboh peurti. Kadang roh tanyoe dalam. Na saboh peurti sehingga bak pike-pike kehidupan donya nyoe, pakri kebutuhan-kebutuhan. Karena jahé, bodoh, lalo, hana sadar, hana insaf. Sehingga hana deuh nyan, hana panyang geuseumiké. Hana geuseumiké peue akibat ukeue singoh, watée maté, tuwoe akhirat, pakiban. Nyan hana geuseumiké. Nyan peue urosan? Urosan gobnyan peue? Nyoe nyang peureulée nyoe cit taneuk udeb. Taudeb padub-padub uroe inoe lam donya nyoe untuk mempertahankan udeb nyoe, peureulée tanyoe tapajoh makanan. Ha, maka peureulée usaha, payah tausaha maka untuk kebutuhan udeb usaha. Keupeue tausaha? Hai untuk mangat na makan. Ha. Kemudian ka tapajoh watée ka na, watée tapajoh kiban lom, ngon ka teuga teuh, tausaha lom. Meuhana teunaga kiban tausaha lom, keureuja lom, cari makan lom. Lheueh cari makan, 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 nyan untuk cari, sehingga bukan naksibu hatta na'kula. Kami berusaha sehingga kami makan, kami makan sehingga kami bisa berusaha. Wa hadza mazhabul fallahin wal muhtarifin. Ini mazhab fallahin, petani. Wal muhtarifin, ya, pekerja. Ureuëng kerja, kerja-kerja nyan. Geunyang hanya kerja. Kerja untuk makan, makan untuk kerja, kerja untuk makan, makan untuk kerja. Ya, nyan wirid ju. Wirid ju, ya. Jadi wirid. Seunyoe wirid dak mak bom sabah jeuet sibeuna. Pajoh untuk teuga, teuga untuk pajoh. Ya, makan. Pajoh makanan untuk na teunaga, teunaga untuk usaha, usaha untuk mita makanan, makanan untuk usaha lom. Ha, sabab meunyoe hana tapajoh makanan, han teuga teuh. Meunyoe hana teuga, han ék tamita makanan. Nyang keu meunan-meunan. Nyang meunan. Ha, Jumat keudeh. Ha, uroe malam, uroe malam keureuja mita rezeki. Wa man laisa lahu tana'umun fid dunya wala qadamun fid din. Dan nyoe kheueh mazhab ureuëng nyang tiada bersenang-senang dalam dunia dan hana geuhnyan mengedepankan pada agama. Nyan nyang keu agama hana that geuseumiké, i donya pih hana seunang. I donya pih hana seunang, teukeureuja saja-saja geuhnyan. Cari makan, cari makan, cari makan. Berusaha, berusaha, berusaha. Hah? Lheueh nyan istirahat. Istirahat nyan keupeue? Untuk usaha lom. Untuk na teunaga usaha. Usaha nyan keupeue? Ha, untuk kepentingan, kepentingan istirahat. Hana teupeu pih laén. Sehingga udeb hana cit dalam nikmat. Hana cit teunang. Hana meuteunang-teunang geuhnyan, beutôi-beutôi pekerja. Fa innahu yata'abu naharan liya'kula lailan, wa ya'kulu lailan liyat'aba naharan. Maka sesungguhnya melelahkan diri ia pada waktu hari supaya makan waktu malam, dan makan waktu malam supaya bekerja lelah pada waktu hari. Jadi watée leulah watée uroe geumita makanan untuk geupajoh watée malam, malam geupajoh mangat teuga watée uroe. Wa dzalika kasairus sawani, fahuwa safarun la yanqati'u illa bil mauti. Dan bermula demikian, itu seperti perjalanan as-sawani, benda yang terapung ateueh ie. Fahuwa safarun la yanqati'u, maka dianya itu perantauan yang tiada putus ia kecuali dengan mati. Nyan lagée broh milék ie kan, puta-puta ateueh ie. Hôi jak ie nyang keunan hana piôh-piôh, hana jeulaih ho meunuju broh nyan. Ha, meusti ie keudeh, sitek keudeh jih. Jadi terbawa arus. Meunanlah perjalanan ureuëng nyang udeb hanya cari makan, cari makan nyan untuk kekuatan, kekuatan hanya untuk cari, hana jelas akhir jih, peue target akhir. Nyan seperti meunan. Ha, pokok jih nyan mita rezeki. Mita rezeki untuk na rezeki, na rezeki mangat na kekuatan, kekuatan untuk mita rezeki. Ujong jih peue? Ho, hana jeulaih, pokok jih ka keuh lagée nyan laju. Wa ta'ifatun ukhra za'amu annahum tafattanul amra, wa huwa annahu laisal maqsud ay yusyqiyal insan bil amal, wa la yatana'amu fid dunya. Bal as-sa'adatu fi ay yaqda watrahu min syahwatid dunya, wa hiya syahwatul batni wal farji. Fa haula'i nasau anfusahum wa sarafu himamahum ila itba'in niswan wa jam'u lazaizil at'imah, ya'kuluna kama ta'kulul an'am, wa yazunnuna annahum idza nalu dzalika faqad adraku ghayatas sa'adah, fasyaghalahum dzalika 'anillahi ta'ala wa 'anil yaumil akhir. Ha, dan satu partai yang lain, na peurti na kelompok manusia yang lain, mendakwa mereka itu, bahwa sungguh mereka itu tafattun mereka itu akan urusan, merasa serba tahu, mengerti. Wa huwa annahu laisal maqsud ay yusyqiyal insan. Dan dianya, bahwa sungguhnya seseorang, tiadalah maksud bahwa mencelakakan ia akan manusia dengan amal. Wala yatana'amu fid dunya, dan tidak bernikmat-nikmat dalam dunia. Bal as-sa'adatu, tetapi bermula kebahagiaan pada bahwa menunaikan ia akan hajatnya daripada syahwat dunia. Dianya itu syahwat perut dan faraj. Maka mereka itu lupa mereka itu akan diri mereka itu, dan ditasaruf mereka itu akan himmah mereka itu kepada mengikuti perempuan dan mengikuti segala lazat-lazat makanan. Makan mereka itu sebagaimana barang yang makanlah segala binatang. Dan menyangka mereka itu, bahwa sungguh mereka itu, apabila mencapai mereka itu akan demikian, maka sungguh mendapati mereka itu akan sehabis-habis kebahagiaan. Maka membimbang akan mereka itu oleh demikian daripada Allah Ta'ala dan daripada uroe akhirat. Na saboh peutik teuk pike nyan droe ka bèrèh that. Nyoe, tanyoe udép lam donya nyoe bèk meuganggu-ganggu gob. Tanyoe bèk jeuet keu meuganggu ureueng laén. Oleh nyan hana peureulèe seunang-seunang that, jak mita, jak picrok-picrok, nyang hayeue-hayeue that lam donya nyan. Target nyoe, target jih nyan hana peureulèe. Nyang peunteng peue heuet droe teuka trok. Ha, peue heuet nyan? Peurtama heuet pruet, nyang keudua heuet fareuet. Ha. Nyan sagai nyan. Jadi keuneuk leubeh nyan peue? Keu masalah keu maté nyan hana geuingat, nyang keu akhirat hana geuingat nyan. Nyang na lam ulèe keu peue? Ikot-ikot ureueng inong keudroe geuh. Kan? Peuteumanan keunoe, peuteumanan keudeh, keudroe deh. Ya, iya, saya. Habéh maté angén inan. Ha? Ha, penting nyan. Oleh nyan, peusapat makanan mangat mah. Ha, mita-mita pajoh-pajoh makanan mangat keudroe. Nyan sagai target. Nyan dua peue sagai tujuan. Sehingga ureueng nyan lagèe binatang ju. Kehidupan lagèe kehidupan pajoh makanan. Artinya cari makan, lanjutkan keturunan. Nyan lam peurasaan meunoe, asai ka trok nyan, nyan ka trok target udép. Ha, ka sukses. Ha, asai ka nyan ka trok, nyan ka bahagia, ka bèrèh hirob. Nyan heuet, inan maté angén. Ka ghayatas sa'adah peugah. Sehingga gara-gara nyan tuwoe keu uroe akhirat. Uroe akhirat nyan hana masalah, nyang penting peuen nyan. Nyang penting keubutuhan dunia ka sesat, ka salah. Wa taifatun zannu anna sa'adah fi kasratil mal wal istighna bi kasratil kunuz. Fa asharu lailahum wa at'abu naharahum fil jam'i. Dan saboh peureute teuk menyangka mereka itu bahwa sungguh kebahagiaan pada banyak harta dan tuntut kaya dengan banyak perbendaharaan harta. Le investasi dia, ha, le simpanan. Fa asharu lailahum, maka menjaga mereka itu akan malam mereka itu. Wa at'abu naharahum, dan teunhek mereka itu pada hari-hari mereka itu, fil jam'i, pada peusapat-peusapat harta. Ha, na saboh teuk geuh nyan meunoe. Geugambarkan nyoe lôn meunyoe le harta kôb bahagia. Ya, lagèe ureueng jih, nyoe na, nyoe na jih, meuhayal sidroe. Sehingga hinan deuh keubahagiaan geuh nyan. Nyoe meunoe droe nyoe sang sép seunang, ya. Ha, tinggai duek wèk-wèk, aki lagèe teungku jih, lagèe bapak jih, lagèe ureueng jih nyoe mubayang lam ulèe. Sehingga dudoe, bak geupike meunan, uroe malam keureuja. Péng sia-sia lam ulèe. Mikir kiban cara nyoe, kiban cara meunoe, kiban cara meudeh. Sehingga malam meujaga, uroe keureuja. Fahum yat'abuna fil asfar tawalal laili. Maka mereka itu, lelah mereka itu pada perantauan sepanjang malam, wan nahar, dan hari. Ya, igob nyan, igob ka teungeut, igob nyan mantong jaga geuh. Igob ka i rumoh ideh ka cok bak idong, igob nyan mantong meuranteut-ranteut bak jalan. Ha, uroe malam pike keu harta. Wan nahar, dan siang. Lagèe nyan. Wa yataraddaduna fil a'mal syaqqah. Dan pulang pergi mereka itu pada segala kerjaan-kerjaan yang berat. Wa yaktasibun, dan berusaha mereka itu. Leupah teuga keureuja. Hai ibu-ibu gob. Eh? Uroe malam, uroe malam. Leupah teuga. Wa yajma'una, dan mengumpulkan mereka itu. Wala ya'kulun, dan tidak makan mereka itu illa qadar darurah, kecuali kadar darurah, syuhan wa bukhlan, kriet, alaiha, di atasnya harta. An tanqusa, bahwa kurang ia. Sehingga habéh kriet geuh ngon atra nyan. Jangankan keu gob, keu droe geukriet. Ha. Pakon? Nyang ia geugambarkan geuneuk kumpul harta sebanyak-banyak. Geuhemat hana, geumeuseudeukah han, sapeue hana. Keupeue? Ia geutat-that geukureueng. Nyan na model meunan. Ha, bak iyue nyan nyang ék geutheun sagai, bak rhot keu yue eunteuk. Nyang meuseudeukah, nyang hina nyang susah. Tapi geuuseuha sidroe. Hana geunikmati ata nyan kan. Karena nyang geubayangkan lé gobnyan, bak le takumpulkan hinan seunang. Ha, le ideh. Breueh nyan keu bak tapajoh, bak takalon le meutumpok. Keu bak pajoh gaya. Meunan cit harta nyan kon untuk berbuat kebaikan, tetapi bak le. Nyan na nyang meunan. Wa hadhihi ladzatuhum. Dan ini kelazatan mereka itu. Nyan memang lazat. Jadi, keupeue ni lé dum, nyang pat nyang kana dum keupeue ni lé lok. Ho neumé nyan. Ka keubah hana pakai taho pih. Tapi nyang keu meunan, memang hinan iduek rasa bahagia. Wa fi dzalika da'buhum wa harakatuhum. Dan pada demikian kebiasaan mereka itu dan pergerakan mereka itu. Ila ayyudrikahumul mautu, hingga bahwa mendapati akan mereka itu oleh mati. Sehingga trok maté geuh lagée nyan. Tumpok-tumpok, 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 sampai maté geuh. Ni hana sapeue pih. Alah lheueh maté cok jih gob, hana sapeue pih, geuh hék tumpok-tumpok mantong. Kalon-kalon keudroe. Pakon? Karena iduek keuseunangan hinan. Ka iduek hinan keuseunangan. Fayabqa tahtal ardi, maka kekal ia di bawah bumi. Au yasfara bihi ma ya'kuluhu fi syahwatin wa lazzatin. Atau kemenangan dengannya oleh siman yang makan akannya pada syahwat dan lazat. Keuneuk leubeh geuh nyan peue? Lheueh geupeusapat-peusapat, geuh nyan keudeh laju gaklop keudeh lam bumoe. Tinggai ureuëng laén. Cok, pajoh-pajoh, teunang-teunang. Nyang teun hék geuh nyan. Nyang laén teuk nyang peureulée peubloe-peubloe lé. Ya, nyang tinggai, nyang teurimong warisan. Kan? Gobnyan lheueh hék geupeusapat, plup, jak lop lam bumoe. Cok kah di mandum. Ya, gobnyan untuk peuteunang-teunang ureuëng lah. Ureuëng laén. Ya, hana sapeue pih. Fayakunul jami' ta'buhu wa wibaluhu, maka adalah yang mengumpulkan itu lelahnya dan balanya. Walil akil ladzatuhu, dan bagi yang makan itu lazatnya. Ya, jadi keuleubeh gaya pu. Ikat nyan pu nyang na. Pu na irom seutanyong trok lam kubu. Irom seulama donya pu na. Jrakoh. Ya. Taek. Gimana tu menikmati? Hana. Nyang nikmati soe? Nyang pajoh-pajoh sagai. Nyang pihak mita ai. Ha, waréh. Nyang teurimong-teurimong. Pajoh-pajoh mantong. Nyang keunangan geude. Keuneuk leubeh geuh nyan pu. Hina resiko hana geuibadat, hina resiko akhirat. Gara-gara nyan, harta ka hana lé, dosa tinggai. Nyang seunang gob, pih hana teuingat di. Hana teuingat meunan. Meusti tapeugah bak ureuëng meunan hana teuingat di. Hai keuneuk piôh keudeh, peue lom keuh. Jeuet keuh, neupiléh nyang gesek keuh. Hai. Hinan keuseunangan. Tsumma alladzina yajma'una yanzuruna ila amsali dzalika wa la ya'tabirun. Kemudian, orang-orang yang mengumpulkan mereka itu melihat mereka itu kepada umpama demikian, padahal tidak mengambil iktibar mereka itu. Ya, nyang geukalon cit, geuteupeue cit, ya, gob geukalon cit lagée nyan. Nyang keu gob geuteupeue kheun. Hék mantong. Eh? Dan geukalon ureuëng laén ka maté. Nyang ka ureuëng nyang lagée gobnyan ka geuwoe bak Tuhan, geu-eu ho harta nyan. Peue risiko ureuëng ka maté nyan? Geuteupeue teuh geukalon, sabab sigohlom gobnyan na ureuëng ka maté. Ya kai gét gobnyan. Tapi nyan hana cok iktibar, kon nyan gobnyan taroe deungon seumike. Nyang risiko jih han geucok iktibar. Memang aneh, nyang keu meunan teusesat lé manusia. Ka. Nyan saboh, nyan keuseunangan, hobi, ya. Pokok jih ujong-ujong hobi nyan tuwoe keu maté mandum. Wa ta'ifatun zannu anna sa'adah fi husnil ismi, wa intilaqil alsinah bitsana wal madah, bitajammul wal mur'ah. Fahaula'i yata'abuna fi kasbil ma'ash, wa yudayyiquna ala anfusihim fil mat'am wal masyrab. Wa yusrifuna jami'a ma lahum ilal malabisil hasanah wad dawabin nafisah, wa yuzakhrifuna abwabad dur wa ma yaqau 'alaiha absarun nasi, hatta yuqalu innahu ghaniyun. Ya, nyan keuseunangan lom. Nyan cit kalon tanyoe hôi tamong. Nyoe droe nyang beuet-beuet iroe kuho, ya. Ada kalai tanyoe, nyoe pina, jih pina, dek kan? Ya, manusia plus dia. Nyan dek tabeuet ta-eu nyoe lôn hôi tamong. Nyang tuwoe-tuwoe keu maté. Na saboh peureute teuk menyangka mereka itu bahwa sungguh bahagia pada bagus nama. Nyan. Jaga nama baik. Ya, dijaga nama, baru, ya, terkenal dijaga nama. Nyan hinan tanyoe baru seunang. Wa intilaqil alsinah bisana, dan terlepas lidah-lidah dengan memuji, wal madhi, dan pujian. Itanyoe galak keu puji, hawa gila pujian. Bri pujoe di lé manusia. Hawa that. Nyan baru bahagi. Deungon pui pujoe, bitajamul, deungon meutari-tari, ya, penampilan. Peureulée nyoe penampilan, mangat ipujoe lé manusia, beuteuhe. Hai, ya, ya dah. Ya, hôi tamong, na roh tanyoe dalam. Wal mur'ah wibawa, ya, jaga peuék penampilan lah. Mak meuteue, mak ikirok, kan? Fahaula'i, maka mereka itu, yat'abuna fi kasbil ma'asy. Ha, maka mereka itu bekerja lelah mereka itu pada usaha kehidupan. Wa yudayyiquna ala anfusihim fil mat'am. Dan dipeuseumpit mereka itu di ateueh diri-diri mereka itu pada makanan, wal masyrab, dan minum, wa yusrifuna jami'a ma lahum ilal malabisil hasanah, dan mempergunakan mereka itu seluruh harta mereka itu kepada pakaian yang bagus-bagus. Nyan geuhnyan orientasi penampilan. Kadang-kadang demi penampilan hana pajoh makanan pih hana peue-peue. Ya, bu jeuet bu tok, asai bajée beulagak. Ya. Ya. Teuka lé gob tari peunampilan nyang geumabeh. Beudôh kalon lé manusia. Wa yazakhrafuna abwabad dur. Wa ma yaqa'u 'alaiha absarun nas, dan barang yang jatuh di ateuehnya oleh pandangan-pandangan manusia. Hatta yuqal, sehingga dikatakan, "Innahu ghaniyun," bahsungguhnya itu orang kaya. Ya, wih kheun kaya gob. Masalah uroe nyoe peuleumah kaya thom gasien. Nah, yang penting bri kheun kaya, penampilan kesan orang kaya. Nyang habéh seunang geuh kaya. Meunyoe ikheun gasien, nyan leupah sakét, menderita that-that udeb. Meunyoe nilai gasien. Wa innahu dzu sarwatin, dan sungguhnya itu yang mempunyai harta. Namanya nyan kok le harta. Nyan na item kheun-kheun lé gob nyan, kabeh geuh. Leupah seunang. Nyan nyang paleng penting. Wa yazunnuna anna dzalika huwa sa'adah. Dan menyangka mereka itu, bahwa demikian itu bahagia. Karena ipandang hinolah bahagi, berarti kalon lé gob beutôi. Ya. Ya, bri keu orang kaya, bri keu nyan ureuëng kaya. Nyan keumang bak hidong. Eh? Merasa sangat bahagi. Pih meunyoe ikheun gasien nyan leupah sakét. Meujeuet caca-caca. Na meunan. Fahimmatuhum fi naharihim wa lailihim fi ta'ahudi mauqi'in nazrin nas. Maka himmah mereka itu pada hari mereka itu dan malam mereka itu pada mengurus tempat jatuh pandangan manusia. Ya, sangat geujaga nyang penampilan dalam pandangan manusia. Geujaga pakiban penilaian gob. Nyang that geujaga penilaian manusia. Habéh geusetel droe geuh. Hanya untuk mencari penilaian manusia. Nyan saboh teuk. Pengaruh tanyoe dalam. Artinya nyan persepsi yang salah dalam tapersepsi kebahagiaan. Wa ta'ifatun ukhra, dan saboh peureute nyang laén lom. Zannu anna sa'adah fil jah wal karamah. Menyangka mereka itu bahwa sungguh bahagia itu pada kemegahan dan kemuliaan. Bainan nas, antara manusia. Na ureuëng geuh kalon deuh kebahagiaan di saat ipeumulia lé manusia. Ha, di saat hebat meugah bak pandangan manusia, wanqiyadil khalqi, dan tunduk makhluk, bitawadhu'i wat tauqir, dengan tawadhu' dan penghormatan. Tawadhu' gob, ihormat lé gob, ya. Nyan baru seunang. Nyoe ka lagée nyan, nyan. Nyan latih iroe ku nyan baru bereh. Ka lagée. Ha, nyoe na latih meunan. Deuh kebahagiaan hinan. Fasarafu himamahum ila istijrarin nas ila ta'ah li talabil wilayat wa taqalludil a'mal sultaniyah. Liyanfaza amruhum biha ala ta'ifatin minan nas. Maka tasarruf himmah mereka itu kepada menggiring manusia kepada taat untuk menuntut wilayah, kekuasaan, wa taqalludil a'mal, dan mengikuti segala amal-amal sultaniah kerajaan, supaya tembus urusan mereka itu dengannya di ateueh ta'ifatin, di ateueh kelompok daripada manusia. Jadi gobnyan hobi mita kekuasaan untuk kuasai gob, untuk peutalo gob, untuk mangat dihormat. Nyan deuh. Sehingga hana sapeue pih laén, cit nyan sagai. Gila kekuasaan hanya untuk mendapat penghormatan. Geukalon hinan bahagi. Wa yarawna annahum idza tasa'at wilayatuhum wa qadat lahum ru'ayahum faqad sa'adu sa'adatan azimah. Dan melihat mereka itu, bahwa sungguh mereka itu, apabila luas kekuasaan mereka itu dan tunduk bagi mereka itu oleh segala rakyat mereka itu, maka sungguh bahagia mereka itu akan sebagai kebahagiaan yang besar. Nyang watée ka tunduk gob nyan hinan merasa bahagia, hana sapeue pih laén. Beda ngon Nabi, beda ngon para sahabat, beda ngon Khulafaur Rasyidin. Boh nyang paleng teuhoreumat na leubeh bak Nabi? Nah, hana. Nyang paleng beukuasa na leubeh nibak Nabi Sulaiman? Hana. Teutapi beda. Ureuëng nyan kan geumita bahagia inan. Keu nyan untuk keubahagia. Na ureuëng kon untuk keuseunangan nyan. Ya, keuseunangan. Hana tujuan keubaikan nyang laén. Sehingga keuseunang hana sapeue pih. Pokok jih, asai ka tunduk manusia, ka habéh lé nyan. Wa anna dzalika ghayatul matlab, dan bahwa sungguh demikian tunduk manusia nyan seuabéh-abéh tuntutan. Na ni gobnyan. Nyan tujuan akhir. Hah? Menjadi maksud. Wa hadza aghlabus syahwat ala qulubil ghafilin minan nas. Ini seberat-berat syahwat di ateueh segala até-até ureuëng nyang lalo daripada manusia. Jadi galak bri hormat lé gob, galak gob bri yub geutanyoe. Nyan keubanyakan keinginan até manusia. Fahaula'i syaghalahum hubbut tawadhu'in nas lahum anit tawadhu'i lillah. Maka mereka itu, beusibuk akan mereka itu oleh cinta tawadhu' manusia bagi mereka itu daripada tawadhu' bagi Allah. Wa an ibadatihi, dan daripada ibadatnya Allah. Wa anit tafakkuri fi akhiratihim, dan daripada tafakkur pada akhirat mereka itu, wa ma'adihim, dan tempat kembali mereka itu. Jadi tujuan inti supaya manusia ihormat gobnyan. Tawadhu' keu gobnyan, kon tawadhu' keu Allah. Sibuk layani gobnyan kon untuk ibadat keu Allah. Jadi geumita keukuatan nyan mandum seakan-akan ingin menuhankan diri, memperhambakan orang lain. Beda lagée lam Islam. Kepemimpinan nyang geupeurunoe lé Nabi, geupeurunoe lé para sahabat untuk geupeukuat hamba dan umat nyoe untuk tawadhu' keu Allah, untuk ibadat keu Allah, kon untuk keupeuntengan gobnyan. Toh beda. Artinya peue? Keukuasaan nyang na bak Rasulullah, keukuasaan nyang na bak para sahabat. Nyan keukuatan gobnyan untuk geugiring manusia untuk tawadhu' keu Allah, tunduk keu Allah, tunduk keu agama, kon untuk keupeuntengan tanyoe. Meunyoe geutanyoe kon meunan, meunyoe meunentang ngon keupeuntengan keukuasaan, meunyoe geutanyoe kon dasar agama, nyan ureuëng-ureuëng agama tapoh. Hah? Tamita cara tapeusalah, meunentang atoran nyoe, meunentang atoran jih. Pakon? Sebab karena keupeuntengan tanyoe. Peureulée manusia tunduk keu geutanyoe, kon keupeumimpinan supaya manusia tunduk keupada Allah. Jadi, nyang beutôi pakriban? Tanyoe peureulée keukuatan manusia bisa tapeurintahkan, peurintah ho kon tunduk keupada manusia, tapi tunduk keupada Allah. Phom? Teutapi nyoe meunoe ka meunan, nyang peunteng manusia tunduk keu tanyoe. Hana tunduk keu Allah hana masalah, hana iseumayang hana masalah, asai peue nyang tanyoe yue item peubuet. Hana diibadat hana masalah, asai peureulée hormat tanyoe ka abéh, ka béreh. Asai jih ka item hormat-hormat geutanyoe, peue nyang tanyoe yue ka item peubuet. Oh, masalah ipeubuet ngon Allah Taala salah-salah nyan hana masalah. Nyan geukheun geutanyoe ingin Mencari kebahagiaan untuk memperbudak dan memperhambakan manusia. Ha, lam Islam hanjeuet meunan. Cari kekuatan mandum-mandum untuk menggiring hamba Allah nyoe tunduk kepada Allah. Wa wara'u haula'i ta'ifatun yatulu hasruha. Dan di belakang mereka itu, itu banyak partai yang panjanglah oleh hasarnya. Tazidu ala naifin wa sab'ina firqatan. Di ateueh leubeh dan 70, maksud jih leubeh 70, leubeh 70. Jai that-that. Kon saboh dua boh, 70 peureute keulompok leubeh, macam-macam model manusia. Nyang mandum-mandum tuwoe keu akhirat. Ureuëng tuwoe keu akhirat nyoe kon saboh model, jai that model. Gobnyan keubahagiaan gobnyan teutap hinoe nyang na di dunia deungon bermacam model nyang geubayangkan keubahagiaan. Kulluhum qad dallu wa adallu an sawa'is sabil. Semua mereka itu sungguh sesat mereka itu dan menyesatkan mereka itu daripada yang lurus jalan. Nyan mandum-mandum sisat, mandum-mandum salah. Karena pakon selalu geugambarkan kebahagiaan pada hal-hal yang duniawi, yang padahal nyan tertipu mandum keu nyan. Menyesal dudoe mandum. Wa innama jarrahum ila jami'i dzalika hajatul mat'am wal malbas wal maskan. Wa nasu ma turadu lahu hadzihil umuri tsalasah. Dan hanya saja menggiring akan mereka itu kepada sekalian demikian oleh hajat makan dan pakaian dan tempat. Phon bak peureulée makan, pakaian dan tempat, dudoe teujebak keu macam ho laén. Dan lupa mereka itu akan barang-barang yang dikehendakkan baginya barang akan ini urusan nyang lhée. Tuwoe peue tujuan mandum nyan? Makan peue tujuan? Peureulée teumpat peue tujuan inti? Pakaian peue tujuan inti? Tujuan inti mandum-mandum untuk bekal akhé, untuk sekedar lé geutanyoe mampu beramal lam dunia nyoe untuk kepentingan akhirat. Kon untuk tahancurkan usia dan teunaga geutanyoe untuk ata nyan. Geujak nyoe kheun ureuëng tuha peue kheun? Makan untuk hidup, hidup bukan untuk makan. Makan untuk geutanyoe udeb na teunaga, sehat, supaya mangat udeb nyang na teunaga nyan untuk berjuang, beramal untuk akhirat. Nyan baru beutôi. Kon makan untuk kerja, kerja untuk makan. Nyan ka salah. Nyan ka meuputa-puta bak sot. Nyan nyang peureulée cok iktibar, terbangun kesadaran dan keinsafan. Wal qadrul ladzi yakfi minha, dan kadar alladzi yang meumada daripadanya. Tuwoe éh na peureulée that, nyang kadar nyang mencukupi deb na. Bék hancur usia, hancur segala-galanya, korban segala-galanya, hanya karena persoalan makan. Nyan rugoe. Wanjarrat bihim awailu asbabiha ila awakhiriha, dan tergiring dengan mereka itu oleh segala awal asbabnya kepada segala akhirnya. Wa tada'a bihim dzalika ila mahawin wa lam yumkinhu raqyu minha. Dan mendorong dengan mereka itu oleh demikian kepada kejatuhan yang tidak mungkin akan mereka itu oleh naik daripadanya kejatuhan. Sehingga apa? Gara-gara cari makan, gara-gara persoalan mita kebutuhan udeb nyoe, tergiring kepada hal-hal yang berujung yang hana gét. Ha? Hai trok ho laén macam-macam, meubahu-bahu, bahu-bahu, meusambong-sambong. Hal yang luar biasa. Sehingga gara-gara nyan jatuh dalam jurang nyang hana mungkin ék lé. Watée ka teusesat, han ék lé peuseulamat droe. Ka jiôh that, lagée ureuëng meulangue ka jiôh that u teungoh laôt, han deuh darat lé. Gara-gara cari makan, gara-gara penampilan, gara-gara macam-macam dum, teusesat meubahu aju. Gadôh darat. Artinya kebenaran dan kebaikan sebagai daratan nyoe ka han deuh lé lam pandangan mata. Lagée ureuëng ka jiôh that u teungoh laôt, hana nampak darat lé. Untuk kayôh u darat, han ék lé. Nyan kheun ka jatuh dalam kejatuhan yang tidak mungkin naik lagi. Karena terlalu dalam geutanyoe jatuh. Ha, meunan cit gara-gara bak tapeutimang nyan macam keinginan-keinginan duniawi, Geutanyoe tergiring keu hal-hal nyang sangat terpuruk, terbelenggu ngon tanyoe. Bék tapike mangat. Nyoe gampang singoh kubalek, gampang, oh han, seumaken jauh seumaken sulet. Meureuh gohlom jiôh pih han tateb, mantong phui mantong han tateb, peue lom ka leubeh jiôh. Seumaken sulet keucuali na taufik dari Allah. Watée nyan beutôi-beutôi hanya Allah yang bisa membantu memperbaiki tanyoe. Di saat terlalu jauh tersesat dan terpuruk ke dalam lubang mencari hanya sebatas hal-hal dunia, duniawi, lupa kepada akhirat. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.